Nej puas tau pom dua cov nraug vauv? Kaus cawv no tseem ev pam na. Peb tus nraug vauv na, hnub no mus tshoob mus kos, xuas tshoob xuas kos los txog tsev lawm, pog cawv tas zog li, tseem ev daim pam no los tseem tsis txob daim pam no kees thiab. Tij laug, koj yuav tsum hlub ib los na. Lub caij no mas yog lub txiv neej ua ciav lawv yuav, lwm hnub los hais qhov no tuaj ntag na. Nraug vauv tsis kam txob daim pam li thiab na. Yog tiag tiag hnub no na, xuas tshoob xuas kos coj nraug vauv los txog vaj txog tsev lawm. Nraug vauv los txog vaj txog tsev tab sis mas nraug vauv yuav kaus cawv kawg nkaus li los yeej tsis kam qhib daim pam li. Niam tais Ntsuab, Phij Laj los yeej tsis nco qab txog kawm li thiab. Tsis yog tseem nco uas cov hluas nkauj nyob tid los? Yog tseem nco ces ntshe tau ib hwj npias ntxiv rau lawm Phij Laj. Peb mus tshoob los na, tshoob los, nraug vauv yeej qaug cawv tas zog li na. Cov tus hluas nkauj twg los Phij Laj tsis tau muaj, txaus siab los txaus siab tshuav Phij Laj na, tib co zoo nraug li tsis tau poj niam li na. Hnub no kuv rau dab tsi, peb cov tub zoo nraug tawm YouTube na. Luag yeej qaug. Mus pem no xwb, mus pem no xwb na, nej txhob nkag pem. Zog li na, Nkauj Nyab nraug vauv, Nkauj Nyab los nrog qaug tib si. Ho Phij Laj los yeej qaug tib si, Phij Laj kawg tsis nco qab txog kawm li lawm Phij Laj. Nrog peb noj ua nqaij uas hais tias Phij Laj ib nyuag do pliaj me ntsis. Cov do pliaj thiaj txiv nom. Leej twg yuav cov txiv? No hu koj thiab los? Nyob ze ze na, txhob mus deb deb na. Niam tais Ntsuab, nco qab ntsoov tias hu nws thiab na. Tsawv kom hu thiab na yom. Koj lub xov tooj tsis hav lawm.